Jesu in ah nungzuite a sapzia tam veipi tak gen hi hang. Andrew le i Johan pen hong ka nungzui in zong ci lo, amau aw Messiah hi leh cin zui thei pah. Peter te hong zui in, miman kong suaksak ding hi ci hi. Nga man bek hi lo, miman kong suaksak ding hi ci hi. Pawlkhatte in ah Topa Jesu nang kiang na hong zui nuam mah ung, ahi hangin ka pa gui, na gui phot nung ci hi. Jesu in bang ci, misi le misi kivui henla nang bek hong pai, nang zui ziau in ci hi. Pawlkhatte in ah, ka nasep uh laklawh in ah, mopawi ka bawl ding uh laklawh in, amau nasep tuamtuamte ka man khit tak uh ciangin ah Jesu aw na kiang zuisak in ci hi. Jesu in tua dan deih lo hi. Jesu in nambat khatna ah amah i koih ding. Na dang khempeuh nusia in ah amah khatna i koih ding deih a, bangbang mawhna lianpi nei zongin, pilna i nei kei zong, mizawng pen, mitagah pen, meigong pen hi zongin ah, tua ei hauhna, zawhna, haina ei lam hong kal loin, bangbang i hi zongin amah nambat khatna i koih, ama nung i zui nuam nak leh amah hong sang zo hi. Topa minthanna tang ta hen.